Kuzothi ngolwesihlanu kwathi 2 amadoda amabini, uYosef wase-Arimathea, indoda eyayingabonakali kwi-public behamba naye. Kusokuvela indoda yesibini egama linguNikodimo. Le ndoda yesibini ityhalwa zintlanga eyazifakwa nguYesu phantsi kwamasebe amnyama emithi yeminquma. Waqala wavela uNikodimo ehamba kunye nesicaka zakhe, ephethe imore kunye nekhala ezokumvasa unyana kaThixo. Wagaleleka, wangcwatywa unyana kaThixo. Phulaphula ungcwatywe ngolwesihlanu, bahlela abantu benkonzo. Uthe ubengcwatyiwe unyana kaThixo ngolwesihlanu, wangcwatywa wagqitywa. Yagoduka itimu yokuqala yayizokumngcwaba, yajika yagoduka kuJoseph wase-Arimathea kunye nesicaka zakhe, kuNikodimo kunye nesicaka zakhe. Ngomama abakhankanywayo eBhayibhileni ngamagama. Yajika loo timu yagoduka. Kuzothi ngeSabata kwagaleleka itimu yesibini isuka komkhulu kwi-Roman government, iphethe iphepha le-authority okokuba mabaqalele baphinde bamngcwabe. Ngoku ngeli xesha abazokumngcwaba babezokumngcwabela bangazaphinde avuke ngonaphakade. Kwagaleleka ikontraka, kwaxova udaka, kwatsalwa imix yamaTaliyane. AmaTaliyane ngala enza ibhlorho azimise phakathi emlanjeni zingabi nayo necrack. Kwatsalwa loo mix, labotshwa ingcwaba lonyana kaThixo, laqalelwa, latyilwa, ilitye labekwe ecaleni. Kwaxova udaka, kwanuka udaka, zancunca ikiliva. Kwathi kwawugqitywa waqalelwa, lafakwa elalitye, kwaribithelwa ngemix yaseRoma, lapethwa laqina. Kwathi kwawugqitywa kwaqhushekwa iintsimbi zaseRoma, kuba eRoma eyona product eyayiphambili yayiyi-iron. Emveni koko kwagaleleka amabutho amathathu, kwagaleleka amajoni aseRoma, izinto ezinomqolo ingathi ubaleka impuku zizihlunu, into ezinengalo ezinoboya, eziqhela ulala kwii-borders zigadi country. Zaphuma ziyi-100, kwaphuma iCenturion, indoda enkulu, yahamba nabo kwazokugaqwa engcwabeni likaYesu. Ibutho lesibini yayilibutho lomkhosi kaSathane. Zabizwa zonke iidemoni, kwade kwabizwa nezasengqokozweni. Ngoba busuku abantu bayeka nokrwithwa, baphola, bakhe bazola nabantwana. Ukumva umntana xa ekhala ubusuku bonke kuthiwe kwalo mntana uhanjiwe. Kwakhe kwathi zabuya zonke kusokugada ingcwaba likaYesu uba angavuki. Kwabuya nezadimoni zasidilivarisa amadliso kwaYophi, zibuye nawe banda zifika izithunywa zezulu zivalile. Zabuya zihamba phambili mhla kusiwa kwingcwaba likaYesu. Kwagaqwa kwingcwaba likaYesu. Ibutho lesithathu yaba zingelosi ezazigada umzimba kaYesu. Kuzothi ekuseni ngolokuqala usuku leveki kwabonakala ugogolude, ufafa olumadolo, into amaphiko mathandathu, into ekhela uma phambi koThixo. uGabriel ngokwakhe ikwekwe yalula iphiko phezu kwedeska kaThixo. Ikwekwe ekhela ukwamkela i-email esibheke emhlabeni. UThixo akanawusebenzisa ezi-email, usebenzisa ingelosi kathumela umyalezo kuba zislow. Yiyo loo nto xa kuphuma i-SMS isiyawudestroy umtshato wakho, ingelosi ifika kuqala, yaphuma inye isiya kwinyambalala, yaphuma yakhweza jonga ingcwaba. Kwavela kwasemini avela omathathu lamabutho, yalendisa phaa kude. Ithe yawulendisa phaa kude yathi yawugqiba yaziqhosha impiko zayo. Kwaphuma ingilosi yanye kwesasangqa sengilosi, yaphuma yayikhawulela, yathi yawufika phambi konyana kaThixo yasityhala isifuba, phambi koGabriel yasityhala isifuba, yabetha isaluti. Emveni koba ibetha isaluti yabetha right about 10, yabetha few steps backward march, yayokuma kunye noGabriel. Emveni koko njengoba amaphiko erhuqa nje bawakhupha apha ngasemva bobabini, babetha slow march ubheke engcwabeni, babetha slow march. Kuthe njengoba besondela nje amajoni aseRoma athatha